Hey yo, what's up? That's my YouTuber. Mida vii nagu seda downloadib? Ongi nagu, kes teeb esimesel toitu? Ma proovin. Mida vii na? Pakke läbi. Nii, ma annan sulle toorest tea, kas sööd. Oh, ta süüa. Mida vii na? Saab kissetama ka. Tavi, täna me teeme sulle üllatus. Rääkki söögi. Loosad, sa kukub pikali selle lõhnast. No. Come on, vaimine. Ma olen nõppi. Natuke. Tore. Ei, ei söö seda. Ei, sõime küll. Paneme kala, paneme teda. Ja siis paneme spagette ka. Teist pidi ka. Ei, mitte! Spagetti! Ei, see on ära, see on täitsa külma peal. Enne mida viina. Miks sa teeme spagetid ära? Mis sa miksis ei panna? Ja joogiks me teeme. Jaa, mingi teeme maasika või? Mingiski teeme maasika, mis kõik hoopis teeme. Kus kala läks? Ei, parem ära. Ma oon ära, tee! Kõrbem ära! Ei, mis juhu kiire lõttes? See söö veel? Ei. Oh, chillid ka pärast ära söö ära. Pärast, mõtlesin pärast. Oho! Ei, ta rikkus mida. Ole, ei see näiga siin. Ole, söö, mida teha mulle. Ei, seda sa ei söö. Jooti. Me paneme uue kala. Ei, mida me joogid alla. Teeme arbuusi jooki talle. Ma ei... Kuradi reklaamid keegi ei nahu. Teeme. Ei. Seal on blender. Kas näid ka? Ja paneme näiteks... See siia sisse. Saab üle! Mulle saab see jook. Nii, vaadad kui hea see on. Mida? Saad veel! Me peame ise kustega. Nii, sinna tõmme lahku. Nii, sinu kord. Mina lähen tõmme mõnusti, eks ta võitab. Milleks on vaja? Mina tean, milleks, mida on vaja. Ma teen ise seda jook. See on päris tervislik toit. Jah, mis see on? Kõigepealt me teeme selle kõht asja. See on kapsas, see on kapsas. Ära keeda kapsast, aga praad. Praad! Lõõik treenud olema. Jumal jah, kapsas on praad. See on kapsa moodigi. Nii, väga hea toit sulle. See tohi veel süüa. See on veel kuum. Me kõin kapi selli. Nii, teeme porgandi mahla talle. Võiks teha. Porgandile iva mahla teeme talle. Kõigepealt... Ei! Tanusti teha, ei, teeks ma näed. Ole nupp! Nii, me praame jälle kapsa. Ei, me teeme talle... Me praame kapsa talle. Ei, me keedame talle kapsa. Kapsas keed. Mõned keedavad kapsast. Tahad teha talle apu kapsasse. Me keed teitsi kapsasse. Ja, no, asi läheb roheliseks. Ilus.
nüüd söön efektid ja. Ei söö veel. Ole vaid. Ei ta puhub ainult. Nii ilus jätti. Mida siis see on? Ei tea. Teeme siis talle jooki. Ei mitte kapsast. Alekas laadu. Pane siia. Võta see. Walking sõra ja pane siia. Jah, mikser pane siia. Mikser ta. Nii, see tuleb gurmee toit. Ja me paneme veel juurde talle. Ei, ära rikku saa. Pane siia. Siit olid tema antud. Jah. Et... Sul on jooka, aga sul ei ole veel pearooga. Pearoog. On mingi uim või mis ta on. Me praame tere, siis miks seda määra. Ei, miks seda. Selle me laseme täitsa kõrbada lausa fluuniks. Ei, ära rikku ära ta toitu. Võta ära nüüd. Esimesena sööd kapsast. See on maitses. Ei ka maitses. Muidu oleks teinud jääl. Aga hea ei ole. Ta ei klaasi. Mis sa meie tõest? Ta ei ole meie tõest pidanud. Ta ei arva. Ta oli fucking loom. Esiteks, praegu ma annan sulle... Ei, mida seda? Maisi kokteil, jah. Njom, njom, njom. Joo. Praegu me teeme sulle... Kala. Kana tähendab. Me võtame liha. Ja joogi mahlaks me teeme sulle maasika. Nii. Hakkame pitu. Nii. Enne me praeme sulle pagana. Kana ära. Me saame ka siin minna kõpidusektorega. Nii. Ja selle pearoa ma teen kõige paremaks. Ora ütle praegu! Hokki ära ka veel pärast. Hokki ära ka veel. See pole veel kõik ka. Jah, nüüd on korras. What? Ka välja. Hokki ära ka nüüd. Ja ma hakkin ära. Siis see miks ära. Ma nii kastika peale. Maasikak teili ka. Ja ma teen maasikat. Oh, see maitses see. Mida sa arvad minu lihast? Ma olen meister kokku, ma tean. See on kõike vist. Ei söö, ta ei söö toolest seda kana. Ma annan toolest oma järgmine kord. Ta ei söö seda, ta keerab nea ära. See mingi kõik kõik kõik. Miks jääda vähem? Siis ka veel. Siis tuli ka. Sa pean minu eri seda maitsma. Ma vaatan, mis talle. Ma panen talle midagi siit. Ei ta viina, mida ta teeb. Nii valmis. Kus oli? Juhu, sinna ei maitse. Ma panin sinna palju sidrunit. Mida minu korrad? Jah. Väita, mida sina suudad eri külalisele valmistada. See on jah, selle osa nimi on siis, kuidas teha jätki või süüa. Ei, kurat, jätki. Kuidas sa võisid teha hakingi jäti? Paha jäti. Mine nurka. See on pupakum, see oli hea. Mine nurka. Vaatame, kas sa poolest kordi sööd. Aa, kui maitseb see. Ei ole seda. Ma ei taha seda. Sa saad seda seda. Jumal, teile istus mingi, ma ei tea, mingi fuckbody värk. See on hea mikser kustad. Nii vähe.
sa ei tee seda, sa rikutad selle ära. Ja. Sa tei kotti. Mis kell on üldse? Mitte palju. Okei, neli läbi 9 minutit. Kus jook kadus? Siin okei. Okay. Ma siin jook. Jook ostati. Sööd ka tuleskana teha. Ei söö. Kus sa tuleskana teha, siis mis sa sööd? Tea, mis sa tee sellest tuleskana teast? Miks see tahan sulle? Kartulit sööda. No toorestist ei söögi. Mis kartulist teed on? Kõigepealt ma... Teen kartuli. Kartuliga ei tehta nii! Teaks see küll, sest on free kartuli. Kartuli ei ole free kartuli. Aga nüüd on free kartuli. Sööda kohaselt alla see sisse. Sa oled mingi ninja. Ta on kõik väiksed tükkideks tegema. Nad ongi kõige väiksemad. Sa võin nüüd seda vajutada. Ta ei lähe sinna. Kuladin enda juurde. Ossa, raisk palju tükke. Nüüd üks pearokka sulle veel. Viiner raisk. Väga hea. Valge. Mis asi see on? Valge sperm. See on sperm. No võta! Fuck! Mille me siis... Paneme ahju. Paneme ahju. Ta sellel üle jäägib seda. Ei lase. Ole vait. See ei ole küpse. Veel on küpse. Veel! Minu on hea, jah. Kui... Nüüd on ta valmis. Ta võti kaastud. Kõige võtta sööd. Mida viina kutsutas närib? Mida? Ma olen maitses. Said rekti. Ei maitse. Mis või see maitseb siis? Mis asja? Mis või maitseb free kart? Need ei ole ära kooritud. Mis on kooritud kuidagi veel või? Ma ei tea. Okei, nii. Minu kord. Ma lõpetan ära mida. Minu maitseb. Me on näinud 2 minutit aega. Tee mingi üli kiire rook talle. Ma tean, mis ma sulle teen. Arbuusi lihtsalt. Valmis. Okei, nii. Rahvast, kui on vaikia, näeme järgmises videos. Kes võiks järgmine olla? Ma tean. Vist see mees ikka. Aga ta, vai. Hoidke kõva mehe ja naised. Tšau! Ja subscribe ja like, kui tahate veel videosid.